Idiokraatia. Taandarenguga meie riigis kõik on ülikorras, ametnike palju on emas hulluma ja osakonnas, no mis valemiga tulumaksu ettemaksu teed, ajuvabadusel tõsine kiirendus on sees. Vana sõnagi ju ütleb karunahka ära jaga, kui mitte kunagi pole teda metsas ajanud taga. Vaene pensionär on süüdi, et majandus on pees, siin vandesõnadega aitab välja rammus vene keel. Ula, ula, pam, pam, peo, oo. Ei mingit pensionit, sa surmani orja. Ula, ula, pam, peo, oo. Vaata ette, kui sukasäärde korjad. Ei nii mõndagi suuda ma mõista täielikult, miks kena neiuke mu komposti hunnikusse tikub, miks prügikasti sisust järgemööda pilte teeb, sealjuures ära ütlemata mõõnus nägu ees. Ühel hetkel ma sattusin šokiseisundisse, kui ta pead pidi äkki hüppas minu septikusse, küll pistis kiljuma, kui sealt tema välja tõmbasin, aga tema mind vaatas kui sarimõrvarit. Ula, ula, pam, peo, oo. Ta sibi järele nii kohutavalt haises. Ula, ula, pam, peo, oo. Ja mulle naeratas, sest raha ju ei haise. Mulle näib, et meie riigikeses üleni kõik mäda, ehk mõni tarkur mulle püüaks lahti selgitada seda, sest ei saa ju olla päris normaalne see, et mu kodunäkse kuuluvad nüüd hoopis riigile. Esivanemadki enam üldse hauas rahusa, pikkamööda nemad sunnitud sealt välja ronima, sest teada tahavad, kes päriselt on selle jama taga. Ei ole tegemist siin üldsegi mu luuludega. Ula, ula, pam, peo, oo. Kui teada saavad, siis löövad puhtaks sahtli. Ula, ula, pam, peo, oo. See üsna mõnelgi võib lüüa kõhu lahti. Ula, ula, pam, peo, oo. Nad vaikselt tulevad nii salamahti. Ula, ula, pam, peo, oo. Et ära koristada üleliigset prahti.